Nyob zoo na, hnub no kuv hab peb ob peb tug kwv tij Moob Khaab peb tuaj lwm camp no peb tuaj camping thiab peb tuaj tua nag ncuav ua si na. Ces tam sim no puab tuaj tsis tau txhub, tej zaj ib plag li 8 moos 9 moos na puab mam tuaj txhub na. Ces tam sim no yog li ntawm 6 moos, 6 moos 30 tej ntawd ces kuv yuav pais tua nas na, tua nas ntej seb puas laib ob peb tus nas. Ok, nyob zoo na, puab tuaj txug na. Peb ob peb tug tuaj txug ua ntej lawm ces ib tsam li 9 moos tej ntawd puab cov tom qab puab mam tuaj na. Nyob zoo. Tua ces peb moog no lawm hov. No yog tsev pw. Pais saib mas. Tam sim no peb moog tua nag ncuav na. Lig lig lawm tab sis mam moog saib puas ntsib na. Peb ob peb leeg, ob peb leeg kwv tij Moob Khaab, hnub no peb tuaj camping thiab tuaj tua nag ncuav ua si na. Tam sim no peb cov kwv tij tuaj txug taag na, ob yawg no, yawg Looj ntsej muag nyuam qhuav tuaj txug na, yawg Looj ntsej muag na. Tam sim no peb tab tom npaj, tsis tau noj tshais li, tab tom npaj yuav ci nqaj noj tshais na. Yog pem no yog ib tsam yuav nqaj nag ncuav peb noj. Peb tuaj ob peb leeg kwv tij Moob Khaab no peb tuaj camping thiab peb tuaj tua nag ncuav ua si. Ob tug yuav nqaj me es peb noj na, npaj rau ib qho nqaj me es puas yog? Nqa tom tsev tuaj los? Ib plag kuv xav ntshe qhov no ho qaab tshaj plaws xwb kuv xav. Tus ua nqaj me es keej tshaj plaws yog tus no na. Peb cov Moob Khaab tus ua me qaab tshaj plaws hab ua mov lwj txhua yaam qaab tshaj plaws tus no na. Txus tus no na. Ib plag yog tau tej yam khoom tseem ceeb tuaj na, mej tuaj na, tseem ntxuav. Yog. Ze ze xwb. Lub tseem ceeb tshaj plaws. Lub no na yog. Lub no ib plag peb yuav ncu, peb ncu nag ncuav huv los. Ok. Tau xwb, yuav tsum tau xwb. Ok. Ib tsam. Tam sim no peb ua cov nqaj me es kag lawm na. Nqaj me es, peb ntau hov dab. Noj tsis taag. Koj yog dab tsi? Ua nqaj npua los? Nqaj npua ces coj pem ci. Coj pem. Tso koj. Peb li nqaj ntau heev, nqaj npua los muaj, nqaj ntses los muaj. Koj lub los mas. Nqaj me los muaj. Ces koj hu li cas? Puab hu ua zaub txi ntses. Zaub txi ntses los? Ces koj txawv txawv. Zaub txi taum paaj no. Zaub txi taum paaj na cov no. Zaub txi taum paaj na. Tsis qab yam cov no hab mas. Cov no yog zaub txi ntses cov no. Zaub txi ntses, zaub txi ntses cov no. Txhua yam txuj lom. Kuv dle kiag tom zoo tuaj xwb na. Ok. Cov no yog cov kws yeej paub mas cov no laus lawm. Ua laj. Cov no lam npaj mus tuaj xwb, cov no tsis tshua siv os. Siv thiab mas. Txawm yog ua laj no ces siv no cov no na. Yog tsis ua laj ces tsis siv os. Ok, ces ib plag. Tso yog koj los. Ok. Ces koj los, ces koj ua me koj muab tov taag ntawd koj mam li tib teg. Ok, ok. Muaj cov no tib si os. Yog dab tsi? Mus xyab txob los. Ok. Cov no koj siv cov no los tau na. Cov koj hu li cas? Cov no yog sab ntxov yam, tab sis cov no yog kuv muab zus tau, cov no ces kuv tuav fresh os. Cov no fwj txob, cov no fwj txob los? Sab ntxov. Nyiam aiv rau hab. Cov no yog nqaj me es no yog no. Peb no. Peb no. Nab xi iau na. Nab pas. Ntsis hab. Tso tam sim no tau ib plag koj lam tso los yeej tau no. Ib qho tsis tib no koj yog, cov koj yog ua fawm, cov ua fawm yom, cov muab fawm. Plev kab nyuj, cov no los tau tus ntxhab. Ok. Ok. Cov yog rau nas ncuav lus a. Thau saib sab, laib tsawg tus. Cov yog rau nas ncuav lus na, qhib saib laib tsawg tus yom. Nas ncuav lab haj qab mas yog. Nas ncuav lab ob tug koj yog dab tsi, txheeb los hoo twm los dab tsi? Rau noj mas rau quav ab. Ib plag tsaus ntuj peb mam pais tua ntxiv. Ok, tam sim no qhav nyem hab qhav qus tab sis, qhav nyem qhav qus. Rau qab. Cov koj puas rau tsau mas yog? Tsis khev los? Puas rau tsau mas? Ok. Tam sim no qhov cub ready to ci nqaj na. Tam sim no ci nqaj kawg. Cov koj nqaj npua los? Nqaj npua. Tus ci ci nqaj, muaj nyob hauv tsev sub. Muaj nyob hauv tsev. Tso koj tso mam li mus ntshav tus ntshav hauv tsev sab. Ci kag ci nqaj peb noj su na, tuaj txug tsis tau noj su na. Txhob qaug npias mas koj nyuam qhuav haus ib lub xwb na. Nyuam qhuav haus ib lub xwb cas qaug npias loj li. Koj mas siv tsis tau na yog li na. Rov qab los txug ntawm peb lub lauj kaub me es na. Txhua yam txhua los, kaum dlaab kaum dlub txhua yam nqaij dlog nyob hauv no na. Koj thaum koj tsoo ces koj tsis thaam tes plaub lawm, tsis tsw os. Muab cov plaub tes tag ces nws tsis tsw. Yog. Tsw qab heev li os. Yog, yog. Ua yooj yim tab sis cov no ib co tseem ceeb heev na. Cov koj yab tse, koj tab laj Hmoob thiab muaj mas. Curry powder. Ok. Ces curry powder no tsw qab heev. Ok. Koj, tam sim no koj tab tom ua tus pas koj ua dab tsi? Los, nqaj dab tsi? Nqaj nyuj los? Ok. Yog yuav qha nqaj nyuj peb noj no na. Cov no yog peb cov kwv tij Hmoob Khaab na. Hnub no peb tuaj camping hab peb tuaj tua nas ncuav, tua mos lwj ua si. Cov nqaj no nqaj tsi, nqaj nyuj los nqaj tsi? Nqaj nyuj los? Ua, danger loj li. Peb cov nqaj me es tam sim no zoo li no na. Tseem tab tom muab ncu. Ok, poom kua dlub. Ok. Koj tsis siv cawv tej ntawd los los? Tsis siv los? Ok, koj siv cov kua dlub thiab yom? Ok. Yog, ok. Tsis tau paub lub ko haj, peb siv cawv, peb siv cawv siv npias xwb los na. Ok. Cov nqaj me es na, tam sim no tsw qab kawg na tam sim no. Saj saj. Tam sim no yog ua laib mov sav na, ua laib su sav peb noj su na. Peb noj su tag ces peb yuav mus tua nas ncuav na. Ces nqaj me es, nqaj me es. Ua cas pab tod cas tua phom thiab los. Nqaj me es, nqaj npua ci thiab, tam ki yog ntsis nqaj qab los? Nqaj qab vus, ok, nqaj qab vus. Nqaj me es. Peb tsis muaj nyuv Hmoob, peb nyuv Meskas xwb ha yog koj na. Yog, ok. Nqaj ci nyuv Meskas, nqaj npua ci nyuv Meskas thiab. Tam no yog nqaj me es, tam no yog qab vus na. Qaib vus thiab qaib vom si. Tab tom noj mov na tam sim no. Yog tim yug no os. Leej twg haus twg mam tho yug. Peb pab tua nas ncuav kev kev lug no na. Peb lug txhij no na. Thaij kiag na. Tej no koj tej qai ntsej mos. Koj phais tso nrad. Phais li koj xwb mos. Li koj mos, phais nyuv na, phais nyuv quav ye zoo koj mos. Li koj xwb. Rab tom tsev nas tam sim no, peb hlab tsug rau nees ncuav, 11 los 12 tug yog. Ntau dlhau suav sib txheeb. Tseem rab tom hlawv ib rau tom no hab. Cov no yog peb cov kwv tij Moob Khaj na. Peb cov kwv tij, dag tag mas peb coob tshaj no tab sis thaum tuaj no ces ib co neeg khiav xaus tas na. Aib tom no. Peb cov no teb cov maum phaj. Kuv tus maum phaj no mas tsuas hlawv nas nkaus xwb na, yog nej nas hlawv ces kuj hais kuv na. Ces hlawv dub nciab li no zoo nkauj. Tus no tus maum phaj hlawv nas, maum phaj hlawv nas tus no. Yog maum phaj xwb a. Maum phaj tsis yog txiv phaj los? Maum phaj xwb. Xav nej ntseeg yog txiv phaj na tsis yog, yog maum phaj. Lus poj tas maum phaj na na. Maum phaj los? Lus Hmoob los lus Nplog mas los? Maum los, maum los muam. Tus maum phaj es, yog hais lus keej keej no tsis yog peb a. Peb cov no yog maum phaj xwb. Yog lawm los. Peb cov no yog maum phaj no na, peb tsis yog. Tus maum phaj tus tod na. Yog poob tag tod lawm, sab dhau lawm, hnub no caum nas ib hnub. Tab sis mas pw tim qab ntoo xwb. Tus tom no tus heev heev hnub no na. Yog luag cuab, yawg maum phaj ntawd cuab ntau lub me tid heev, yawg tseem mus kov thiab. Ok. Tam sim no ces peb yuav muab cov nag ncuav coj lug qha no kom nws qhuav na. Lub mas tais no yog tus a cas no lub mas tais na. Tus no yog Txus Khaj na, Txus Khaj yog tus txawj ua noj tshaj plaws na. Tam sim no muab cov nag ncuav coj lug qha kawg no na. Muab qha no ces nws tua laib tus ntxhab, tua laib tus ntxhab hab yom? Tua laib tus ntxhab. Tab sis nws tua laib tus ntxhab hab mas koj muab qha na. Yog ob plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, tsis tshuav ib co tom no. Muab cov no qha ntej tshuav cov tom no. Tshuav cov tom no na. Tab sis no peb cov kwv tij muab khaab na. Tam sim no peb txhoov kag na, txhoov nag ncuav los? Txhoov nag ncuav. Koj puas txawj txhoov mas? Txawj los? Txhoov nag ncuav ntxim qab luaj li los? Cov noj hwb tau os. Cov no cia koj noj xwb yom. Peb cov nag ncuav no ntxim qab tag tag. Peb tuaj tu nag ncuav ntawm Txiv Kaim teb no, xyoo no xyoo 2020 na. 2020 na. Lwm xyoo peb tseem ua kom haib tshaj no. Ntau ua tag na peb, ntau ua tag peb cov nag ncuav loj loj kaub no yuav los puv ntau heev. Peb tsw qaab lug lawm. Cov no, tus koj saib, saib. Quav ab ntsaws, muab xwv los. Ok. Ok. Tsw qaab los tag. No yog a caag txus lub mas tais, a caag txus lub mas tais ua nqaj nas. Zoo no, zoo no ib plag ntsaws, ntsaws lub ko. Thaij koj tsis tau noj dua, thaij koj. A caag lub mas tais. Muab cov nqaj nas ncuav dlu no, dlu txuj lom txhua yam complete. Xyaw quav ab tab sis complete. Ok, tam sim no yog peb muab peb cov nqaij nas ntim kiag lub tsaj xyoob no na. Txog tsaj xyoob no na, ces ntim no na. Ntxim qab tag, tam sim no nas xwb mas tsw tag, tsw qab. Noj nyoos rau mas. Ib plag peb tsis tag los peb muab khwv aluminum foil coj mus xwb. Zoo no, zoo no na. Muaj hos tsw tus xyoob no na. Ab muaj, muaj quav ab rau hauv mas. Ib taub xwb tau. Tam sim no peb ua li no na. Muab cov aluminum mas rau koj, muab cov ntawd ci rau koj. Ces peb muab ua li no kom, peb muab txhab los kom, peb muab ci los kom txhob kub nyab na. Ces peb tsis ua li no ces peb ci ib plag ces kub nyab lawm ces ib plag npua, ib plag. Nej ntawd ci los? Ces kuv dlua ib qho yom. No npug saud. Ntxiv hu koj los? Hu koj mas kuv dlua kuv luj zog. Los nyiam koj npug saud. Cov no peb yuav ua cas? Ib plag peb muab tso cov no peb muab ncu los ncu xwb mas. Los tso kiag qhov cub los. Tso li ko xwb mas, tso li ko xwb mas. Tso li ko ces khu tawg txhob khu ti ti hab khu kom around ces tsawv yam yog. Maj mam slow cook, slow cook. Cov ncaig koj los mas ua yug haib rau taws yug. Ok, ob yawg. Meb thauj kiag cov nqaj xwb los? Nqaj nag ncuav xwb no yog no. Tsw qab no tag. Sim seb qab cas. Mas tso. Tsw qab ntsev mas, tsw qab ntsev mas tsis muaj teeb meem na. Tsw qab ntsev peb mus tso ntxiv. Tshuav txuj lom xwb. Muaj ob yawg ho rau tshab na. Tus no yog ib tug kwv tij Hmoob Khab, lub npe hu ua Les na. Les, koj tuaj txug los? Nyob zoo na. Tam sim no ces noj mov kiag na, peb noj lig lig tab sis peb ua tau qab nrog tag na. Peb ua tau qab nrog tag, nqaj nag ncuav. Nqaj nag ncuav, nqaj nag ncuav xwb hab nqaj qab hab mov nplaum hab, txhua yam qab heev lawm. Hnub no cov hluas tuaj saib nas na yog. Tuaj pig pig pag xwb tab sis luag qhuav qhawv xwb. Hnub no kuv sab zog ne, yog kuv txhob sab no kuv mas tau tag. Cas lwm zag tso yog li na, yog cov hluas tsis khwv ces peb ces tau noj lawm, peb noj nqaj ntses, peb noj vov lais. Vov lais no, tam koj yog dab tsi vov lais? Cov ntses kws ocean fish no, cov ntses no. Peb noj ntses xwb hnub no na. Noj yooj yim. Yog lawm los.